Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, cawq maqbaw-aer gar mr-eu garkawv mae. Cawq maqbaw khawf gar mrnya mae. Aerkhawf, yanrpaq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani jav mae. Cawq baw-awr mr nar, muiqdzaeq taef-a. Aerkhawf, cawq maqbaw nar, cawq-eu gharduq tiqjeq-iq maqsharnoeq-aer, Miqyaer-euq gar-anr taef-aer sharnoeq-awr mr nar, muiqdzaeq taef-a. Aerkhawf, aryaer huiq-eu tiqjeq-aq, Yeqsur Kali-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer nuima tiqgar taf-awr nae cawqcawq-awr gar maqmr nya-a. Yeqsur Kali-anr maqjan-eu mirnae, nawr tiqjeq mr nar, aqyawf tiqjeq mr-eu mae. Teumirnae, nuima tiqsiq lof-aer taq-awr nae maqdaef nya-a. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq aqjox-aer tiqgar taf nya-eu ta. Yawshaef hawr-eu yawyanr aqjox-aer tiqgar jawr nya nmr. Kali hawr-eu naef Saqdaq aqjox-aer tiqgar joerler nya nmr. Kali-anr jan-eu tsawrhaq Kali-anr maqjan-eu deuq naeq-aer aqjox-aer bawvler nya nmr. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr hawr-eu lawrkiq yaq-euq tanqpanq aqma mawrkawr aqjox-aer tiqgar jav nya nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-euq lafkhoer Miqyaer jawr-eu mirnae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Miqyaer Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar ngaq-euq tsawrhaq deuq naeq-aer jawr-awr, aqyawfmaf naeq-aer can ma. Ngar aqyawfmaf-euq Miqyaer geuf-awr, aqyawfmaf ngaq-euq tsawrhaq geuf ma. Teumirnae, Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr byaerdzae yaf-awr dovlar-awq. Maqshawr-eu yawjawf jeq-anr taq toeqciv. Ngar nawmaf-anr khageuf naeq ma. Ngar nawmaf-euq Aqda geuf-awr, nawmaf ngaq-euq zaq geuf ma laer, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr khoerlof-aer sarjax dzaqtaq-euq baqdanae, aqdui-euq ghawrmawr hawr-eu saflar-anr bijawf-ir nya-eu yawjawf yawqjeq navluf-anr tsiqshawr dzae-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-eu lafkhoer yawmuiq yawshawr shawr-aer byanbyan ni yawdaef daef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu-euq maeqnan taq caw tae. Miqyaer-anr nuikhanr maqshir-aer taqghae. Nuikhanr shir-awr, Miqyaer-euq maeqnan caw tae-awq. Cawq maqbaw-eu tsawrhaq aqjox-aer yaghae la? Ngar-aq, Kali-euq lafkhoer aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq le laer yawqhar yawqha yasiq nya mae. Kali muiq-eu shawr-eu lof-aer ngar khawf Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu ma laer yawqhar yawqha nuijan yataq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 9 khawr 10, yawhuiq 2 yawnyir 9 khawr 10 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq lafkhoer kharjav-eu kharanr-eu jeq dawqtawvluf, Kali-euq lafkhoer tiqbyan ni jav-awr tiqbyan ni anr-eu mae. Aqyawf aqdui-anr aqyawf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof yajawr-eu jeq biftaq-euq mae. Mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr-eu yawsanr deuq hawr-eu baoq deuq khoertav Yeqsur Kali huiqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq naeq-aer cawqcawq nya-awq. Cawq yawmuiq pov-awq. Miqyaer-anr siqnya-eu sarjax yif-eu cawq yawmuiq pov-awq. Miqyaer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga. Ngar aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq baenaeq ma laer aer-awr, cawq tiq ghaq par baenaeq-euq mae. Teumirnae, yawqha-euq cawq yawqha baw-awr mr nar, byandzaeq-eu lof-aer dur mae. Aerkhawf, cawq maqbaw-aer gar mr-eu khawf, tiqjeqjaq-anr nae aerlef nar, yawmuiq mae. Aerkhawf, cawq baw-awr mr nar, par muiqdzaeq-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, nyoq teq-aq nyoqtanq, cawr teq-aq cawrdoer laer daq-eu jav-eu mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 34. Yawhuiq 13 yawnyir 34 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nymq-mr ngar nawmaf-anr yanrdawq khofdawq yawshuif bif yaf ma. Tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq yagaq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqshawr-eu nuinoeq-anr ghaqler nya-awq. Yaqguq cawqcawq-eu gar yawkhav-aer yanr-awq. Aqbur aqli garkawv-anr nae murjur jurlar gar yaghaqler nya mae. Aqcawq naeq-aer joe-eu jeq-anr ghawqcaev yacaev mae. Tsawrhaqzaq nae mr-euq iqbax nuideuq dawqtawvluf, ghawrmawr-anr coeq-eu civ-eu taef-aer khawf maqngeur-a. Aerkhawf, aqcawq naeq-aer joe-eu jeq mr-eu tsawrhaq, yawqha-euq ghawrmawr-anr coeqni civni iqbax mr gar dur-eu mae. Aqdui-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer nae arpoeq bif-awr yaerkhof taq-euq mae. Teumirnae, aqdui-euq ghawrmawr heu-euq lafkhoer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Teubaqda nae aqdui-aq, Kali-euq lafkhoer aqjox-aer ghae-eu, aqjox-aer daefluf-eu tsawrhaq le laer yasiq nya mae. Miqyaer-euq aerdawq geuf-awq. Naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Aqyawf aqdui jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Miqyaer-euq dawqpae jivlar-awq. Miqyaer khawf nawq-euq dawqpae jivle taef-a. Iqbax zaqdeuq-or, nawmaf-euq aqlaf juif shawr-awq. Nuinoeq nyiq jeq noeq-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq nuima shawr-awq. Yawmuiq jeq maqmr ni taqjawr. Nuinoeq nuima hawr-eu mrmyawq sarkawv yif-eu lafkhoer hawr-eu, Yeqsur-euq gar-anr mr-eu yawf ngaef maqngeur-a laer siqnya-awr, Yeqsur-euq gar mr-eu laejae duidui-awq. Cawq maqbaw ni yadaef-eu lawnar khawf, nuikhanr shircoer-awr daef-awq. Marmar ni ghae-eu aqdui-euq daef-eu jeq-aq, Kali-euq gar mr-eu gharduq pyeuf-eu mae. Aqyawf mirtsaq khoertav dovle ngae, aqdui khawf aqyawf naeq-aer dovle-awr, aqyawf yawshaef khanqsaer anr-eu lof-aer aqdui khawf yawshaef khanqsaer anr taef-a. Marmar ni ya aer nar, ngar lof-aer bidaef mawf mir-a laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bif-eu lafsawq tiq ghaq tiqjeq yataq-euq mirnae, tiq ghaq tirghaq nae ya-euq maqdur-a. Cawq baw-awr jawrmawf-eu deuq jawr-eu lof-aer, cawq maqbaw ni jawrmawf-eu deuq khawf jawr mae. Khoerdeuq-aq, yawqha-anr tiqjeq-iq lavbanq-eu jeq maqbi jav ni, Miqyaer-euq gar-anr taef-aer khawtsov taq-awr, nuikhanr tiqshir mrmawf-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar nawmaf-euq nuima lafkhoer khanqlanr-eu jeq maqbi anrmawf nya-a. Miqzaq maqbaw-eu tsawrhaq, yawqha-euq yawfjir nymrjir-anr khanqlanr-eu jeq maqanr mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq gar-anr taef-aer sharnoeq-eu nuima anr-awr, khanrkhof-eu nuima anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer tiqbyan ni mrmawf-euq mae. Aerkhawf, miqzaq baw-eu tsawrhaq mirtsaq-euq shiqshaq jir garkawv-anr khanrkhof-eu nuima anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq miqzaq nuikhanr shir-eu jeq-anr mrmawf-eu mae. Khoermirnae, miqzaq baw khaqdzerzaq baw-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, nuinoeq nyiq jeq nae bi gheu taw taq-eu gar dur-eu mae. Yawqha-euq miqzaq yozaq-eu gharduq khawf, sharnoeq paq-aer ghae, Miqyaer-euq gar paw khawf mr paq-aer ghae laer noeq-eu nuinoeq heu nyiq jeq nae tiqpaw tirpaw gheu taw taq-euq mae. Khaqdzerzaq maqbaw-eu yaqmiqzaq hawr-eu yaqmiq aqbur yaqguq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq gar-anr khanrkhof-eu nuima anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nuinoeq nyiq jeq maqnoeq ni, nuima ghawrmawr dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq mawf-eu mae. Aerkhawf, khaqdzerzaq baw-eu yaqmiqzaq maqaer, miqzaq baw-eu khaqdzerzaq deuq maqaer, mirtsaq shiqshaq jir paw-euq garkawv-anr khanrkhof-eu nuima anr-eu mae. Teumirnae, nuinoeq nyiq jeq nae gheu taw taq-euq mae. Miqzaq deuq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq nuikhanr shir-eu jeq-anr mrmawf-eu nuima anr-awr, khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq miqzaq-euq nuikhanr shir-eu jeq-anr mrmawf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar heulof-aer aer-eu-aq, nawmaf-euq gharduq gardanr tsoeqni aer-eu ma. Ngar aermawf-eu heu-aq, kaqnaq-eu laer aer-eu maqngeur. Tsaq-eu jeq bimr mawf-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq gar gharduq tiqbyan tiqlof bimr mawf-eu laer aer-eu taef ma. Miqzaq sheuq-eu tsawrhaq khawf, yawmuiq jeq mr-eu gar dur-eu mae. Aerkhawf, miqzaq maqsheuq-eu tsawrhaq, khoernav maqtser muiq-eu jeq mr-eu gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu nga laer aernar, miqzaq baw, khaqdzerzaq baw-awr, yaq khawf jawr-eu mirnae, yawfjir teq-eu paw tiqjeq dzaq laer parya sharnoeq-eu baqdanae, Miqyaer-euq gar-anr nuikhanr tiqshir tiqbyan ni maqmr nya-eu gar aerkeuv mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawq maqbaw-aer gar mr-eu yawteq nya. Cawq baw mawf nya laer noeq nar, aqdui Kalizaq deuq yawqha-euq cawq pov nar, aqjox-aer yajanr ta. Guiqlanq shar-awr nawqnae mawr-eu ghaq naeq-aer cawqcawq taf haw-awr, maqtaeq ni dawq, aqdir gaq-eu ngar laq laer tser mr haw. Cawq pov ngae, heudeuq maqya ngaer-a. Kalizaq maqngeur gar taqpov, yawawq laer tsaqlar joerlar-eu ngar laer taef-aer sharnoeq-awr, nuima taeqcar taqcar siq. Awqlawv lawq-aer tser mr haw-awr aryamq-anr dawq, yawqha-euq cawq aqjox-aer ghae-eu geufle laer noeqtaq-awr pov-awq. Yawqha lof-aer guiqlanq saflar paw maqbeugar-eu pov-awq. Puq haw mawr haw-eu teunav nav-aer maqbeugar-eu hawr-eu, tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufnya-eu nuinoeq nuima tiqgar dur-awr, tafler joerler nya-eu tiq ghaq tirghaq aqdir geufmawf-eu nuima anr-awr, cawq mawf-eu tsawrhaq joerlar nyani, Miqyaer-anr ghoeghoe-aer jan-eu lafkhoer dawq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 2, yawhuiq 12 yawnyir 2-anr hawsher. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, nuima povlav lavdov-awr, lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bi janr par-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer-euq nuikhanr-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu, byan duidui-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Cawq pov ngae, cawqcawq-eu heudeuq noeqtaq-awq. Kalizaq maqngeur gar-aq, kharngeur-eu ghaq-anr taqcawq. Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr taqgawq. Khoerlof-aer maqgeuf nya-a. 2 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 14, yawhuiq 6 yawnyir 14 lafkhoer hawsher. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq tiqgar tiqkawv lof-aer aqjox-aer gawqnya ta. Yawshaef yawyanr laer aqjox-aer tiqgar javnya ta. Maqjav nya-a. Cawqcawq ngae, bafmaf bafmur-euq lafkhoer jeqhuq cawq haw-awq. Nyiq ghaq taef-aer yawyanr yawyaq-anr taqjawr. Jeqhuq gardanr coeq-eu jeq mrtaq shartaq haw-awq. Miqyaer-anr siqnya nga laq, Miqyaer-anr gaq nga laq laer haw-awq. Guiqlanq saflar paw dawqpaeq yif paq-aer ghae nga laq laer tser mr haw-awr cawqdanq bae-awq. Cawqcawq haw ngae, yuftaf joeqtaf-eu jeq taqjanr. Oermr maqbar jaq-eu nar, teulof-aer maqpyeuf nya-a. Nuinoeq nuidur bif-eu tsawrhaq deuq-anr bisiq-awq. Nawmaf-euq khoertav aqyuif aqtsu geuf-eu deuq-euq dawq yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq. Aqyawfmaf nae mr-euq gardeuq, Miqyaer maeqshi yajawr maeqler-eu baqdanae, jawrnaq maqmr ni nawmaf-euq saflar-anr hawpir luf-eu mae. Nawmaf aqyawfmaf-euq aerdawq-anr narhaq geuf nar, aqyawfmaf, aqyawfmaf-euq gar-anr laqkhaq caer-eu lafkhoer yamr taef-a. Aerkhawf, aqduimaf narhaq geuf nar, aqyawfmaf noeqshaq-eu lafkhoer yamr-awr, aqdui gharduq tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima lafkhoer yawmuiq yawshawr tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf yawmuiq yawshawr mae. Aerkhawf, nuima lafkhoer maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq khawr-eu, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawmuiq yawshawr jeq tiqjeq-iq maqjav laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, aqbur aqli garkawv tsaqtsaq ni maeqtaq-euq jav-eu mae. Teumirnae, aqdui aqbur aqli-euq garkawv povtser-awr siqnya-awr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsaq mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 4, yawhuiq 13 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf sheuqdanq dzaqtaf-eu jeq-anr yataq huiq-awr, miqzaq yoyaq yawkaq sarjax ya yif mae. Sarjax maqyif-aer maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu-eu tsawrhaq-anr khawr-eu, aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer yarkhaq dar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq yaq-euq nuinoeq-anr yanr-awq. Iqnan mirtsaq heu-euq khoertav doeni-anr, aqbur aqli garkawv uqdzan pyeuf-ir taq-awr, aqjeq ngaeq aqjeq aer khawf, aqbur aqli-euq garkawv-anr ngaeqkeuv aerkeuv-awr, javnir gha-eu aernir gha-eu, yawbyawq yawlur yawcaer taef-aer, jaja-aer uir-eu, caeflaef kanir gha-eu, heulof-aer ghae-eu, aqbur aqli-euq garkawv-anr nae maqpar caev dzeur nyani pyeuf-eu nga. Tsawrhaq-euq maerjuir heu khmq-anr siqnya-awr, myawq deuq-anr khawf, aqbur aqli-euq arbar myavpyawq ymq-awr, myavjuir kharjuir ler-eu jeq-aer janr taq-awr anq-eu mae. Aqbur aqli-euq garkawv maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu dzerdzaq-anr ymq-awr nae, aqdui maqdaq coer paq-aer aqdui-euq nuinoeq nuidur-anr khawf ciqtanq ciqtov larluf-eu mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-or, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeufle laer ngeur nar, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuikhanr nuilov maeqnan maqya cantae ni yawkhav khav-aer yayanr mae. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq deuq-euq lafkhoer-aq, Miqyaer jawr-eu mirnae yayanr mae. Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq mawrdo-aq, Miqyaer nae arpoeq bif-awr yaerkhof taq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Kalizaq-euq mawrdo lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yabi dovlar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yajawr te. Cawq maqbaw-aer Miqyaer-euq gar mr-eu garkawv mae. Cawq maqbaw khawf gar mrnya mae. Tov-aer mar-iq, nuima aqjox-aer taq-awr yamr ta. Cawq maqbaw khawf Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr taef-aer khawtsov taq-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqjox-aer daef-eu jawr-eu tsawrhaq le laer siqnya-awq. Aqcawq naeq-aer cawqcawq nya-awq. Maqshawr-eu nuinoeq nuidur-anr ghaqler-awq. Yaqguq cawqcawq-eu gar yawkhav-aer yanr-awq. Aqbur aqli-euq garkawv-anr nae murjur jurlar gar ghaqler nya-eu mae. Yawmuiq jeq maqmr-aer taqjawr. Nuima khawr-eu mrmyawq sarkawv deuq dawqtawvluf sarjax yif-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq gar-anr laejae-awr mr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzae, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzae byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq mya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawqpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.